Oke, jalannya sangat ekstrim nih, batunya gede-gede banget, besar-besar. Kita akan coba di ujung sana. Mudah-mudahan ikannya banyak yang strike. Tapi sayang airnya lagi surut nih, aduh. Kalau lagi surut banyak gak nih ya? Oke guys. Oke guys, yang pertama. Oke guys. Guys, ikan kambing guys, lumayan.
Oke guys, disantap guys. Oke. Oke. Dapat lagi guys. Nah.
Guys, dapat lagi guys. Yes. Boncos. Boncos terus.
Lumayan hasil tangkapan pagi ini coy, buat dimasak. Gede tuh, gede banget nih. Ini gede nih. Aduh. Mantap bro.